Baik, pemirsa, serangkaian karya mamungkah ngentek linggih mapadudusan agung di Pura Puseh Katiagan, Kamasan Klungkung, pada hari Jumat 15 Maret 2024, menggelar upacara mapapada tawur ngentek linggih dan mapadudusan agung. Karya ini dipuput lima sulinggih, yakni Ida Pedanda Giri Nur Penyembahan, Ida Pedanda Gede Putra Tamu, Ida Pedanda Gede Ketut Sidemen, Ida Pedanda Gede Putu Mas, dan Ida Pedanda Gede Jelantik Sidemen. Upacara ini dihadiri juga Asisten Gubernur Bali, Kapolda Bali, Danrem 163 Wirasatya, Wali Kota Madya Denpasar, Bupati Badung, PJ Bupati Klungkung, Ida Dalem Semara Putra, Bendesa Agung MDA Bali, Marsikal TNI Purnawirawan Ida Bagus Putu Dunia, Ida Bagus Rai Dharma Wijaya Mantra, dan mantan Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta. Sekretaris Prawartaka Karya, Ida Bagus Nyoman Putra Biomantara, bersama kelian pengempon pura Ida Bagus Alit Dinamika menjelaskan, tawur yang diselenggarakan sekarang merupakan tawur agung yang sarananya memakai binatang seperti kerbau, sapi, kambing, ayam, dengan berbagai warna, angsa, bebek, anjing, kemudian ada babi butuan. Ring sajeroning caru utawi tawur sane mangkin ngambil palihan tawur agung. Inggih punika nganggen sahananing walungan saking suku kalih utawi dwipada, raris wenten suku pat, wenten sane alaku dada, wenten sane tan pasuku, wenten sane suku tunggal. Nah, puniki wenten kadi aturang titiang iwau dwipada, wenten minakadi ayam, itik, wenten angsa, raris wenten catur pada, wenten sane masuku pat-pat, kambing, menjangan, kidang, lubak, taler, banteng, rauhing caru kebo. Punika sane magenah ring tengah. Raris sane alaku dada punika wewalungan utawi beburon penyu, sapunika. Raris selanturnyane wenten sane tan pasuku, inggih punika sakancan soroh mina utawi ulam sane manggen ring banten, munggah-munggah ring banten sane katur taler rahina sane mangkin. Lebih lanjut, Ida Bagus Biomantara mengatakan upacara ini bertujuan untuk kesejahteraan dan keselarasan alam, dengan makna untuk memotivasi umat Hindu secara ritual dan spiritual agar alam senantiasa menjadi sumber kehidupan. Nah, punika makasami pinaka panyomia sahananing buta mangda sida dados somia nuh dados dewa. Punika. Kadi luire panyomia buta petak ring kangin punika manggen sarana ayam putih maweweh raris antuk angsa. Raris ring kelod punika sarana antuk ayam biing maweweh antuk menjangan. Ring kauh buta kuning miwah sakancanipun masomia antuk ayam putih siungan kawewehin antuk kidang. Raris sane kaler punika ayam buik, kawewehin ayam selem, nggih, kawewehin antuk bawi pelen utawi kucit butuan. Dijelaskan juga, sebelum puncak karya juga akan digelar karya melasti ke Segara Watu Klotok pada hari Senin 18 Maret. Dan setelah puncak karya juga ada beberapa lagi rangkaian karya yang akan diakhiri dengan nyenuk dan penyineban pada Kamis 31 Maret 2024. Hendra, Bali TV.